Ndabwera ndi uneneri okhudza dziko la Malawi. Ndikamapereka uneneri sindimaona zinthu ine, sindimadziwa zinthu ine. Amene amandionetsa zinthu ndi Ambuye Yesu, ndi amene amadziwa china chilichonse. Ndiye mfumu ya mafumu, karonga wa mtendere, amene adafa ndi kuuka. Ine ndine munthu chabe, koma Ambuye ndiye mfumu ya zonse. Ndipo ife tinenera mdera. Koma alipo amene amadziwa zonse, ndi Ambuye wathu Yesu Kristu, mfumu ya mafumu, karonga wa mtendere. Dzina lawo likwezeke ku nthawi za nthawi. Amene amatichitira chifundo nationetsa, dzina lawo litamandike kwambiri. Ndikupereka uneneri okhudzana ndi dziko la Malawi pa zinthu zimene Ambuye amandionetsa. Mdziko la uzimu ndimaona nditatengedwa, ndidapita mnyumba ya chifumu, ku nyumba ku Paris, kumene kumakhala president. Ndipo nthawi imene ndinapita kumalo kumeneko mdziko la uzimu, zimene zindimaziona. Tafika kumeneku ndimaona kuti kunabwera alendo okhala ngati akuchokera mbali zina, nde kunali ngati antchito. Nanenso nakhala ngati ndavala bwino choncho, monga ngati kumalo konena kuti kuli zochitika. Chimene ndadabwa nchonena kuti kunali malo ena amene panali mbawula zimene pamene kupangidwa blai kuotchedwa ngati nyama chani. Komano ndimaona zinthu zambiri zimene antchito amene anali kumeneko anali anthu ajonena kuti aulesi osatha kugwira ntchito pa mulingo jonena kuti oloka ngaude, mpaka nafika pa mulingo otenga chinthu kumachotsa kangaude, kutenga dzanja langa lamanja kumachotsa kangaude. Panali kangaude wambiri amene ndimamuona. Komano chondipatsa chisoni nchakuti anthu amene amagwira ntchito mamalopa kuti achotse kangaudeyo anali aulesi. Zinthu zambiri, panali uve zolinso ndi kumsanja, zolinso ngati ndi ku Paris, kumalo kokhala mfumu, sizimadziwikanso ayi. Okay, zikutanthauza chani? Tanthauzo ndilonena kuti a President Chakwera pali anthu ena amene mudawalemba ntchito. Ndikudziwa kuti uneneri wanga ufika kumeneko, chifukwa umakafika. Pali anthu ena amene mudawalemba ntchito, amene sakutha ntchito, amene akhoza kuthandizira kuti ulamuliro wanu anthu aunyoze. Ndikudziwa kunena kuti ndidapereka kale prophecy za sango zimene zili nkubwera. Koma apa ndikulankhula zokhudzana ndi kuti ulamuliro wanu mukasankha anthu ena amene mukalepera kumachotsa anthu ena, mwina chifukwa choti mukwadziwa, kapena mwina chifukwa choti kamwina ngachibale, kapena mwina chifukwa choti kangotani. Anthu amenewa akhoza kupangitsa zinthu zina kuti mboma zisayende bwino. Ndipo zotsatira zake mukhoza kuyamba kumanyozeka kwambiri chifukwa cha anthu ngati amenewa, amene amaoneka ngati akugwira ntchito koma sakugwira ntchito molongosoka. Now, chimene mutachita Mr. President, unduna wina uli onse umene mudausankha kudziko la Malawi, mupemphe nduna ina iliyonse ipereke report yamene akugwirira ntchito. Ndipo report lina lililonse limene alipereke, akalipereka report ilo, muonetsetse kuti mupange handover, kaya mupanga nokha, koma mupatse ntchito vice president Amaiko Usi, ndi apange follow up pa zimene nduna iliyonse yafotokoza kuti kodi apita akafufuza kuti zona kapena zabodza. Now, wina aliyense amene apezeke kunena kuti sakugwira ntchito molongosoka, munchotse pa udindo. Muchite zimenezi mwachangu Mr. President, munchotse pa udindo akuononga zinthu kutengera ndi zimene ndidaona. Okay, let me put it in English. This is a prophecy for Malawi. This is a prophecy in the mighty name of Jesus. Remember, whenever I am prophesying, I prophesy in the name of Jesus. I don't know things, but I'm just prophesying what I have seen in the spirit world. Glory to Jesus, the King of glory, the I am who I am, the Alpha and Omega. This is what I saw in the spirit world. I saw myself like in the spirit world. I was taken
I went to the palace in Malawi where the president of Malawi, Dr. Lazarus Chakwera, is staying right now. Then there was like a party. Then people were entering by the gate. I was among them. I dressed nice. I entered. And I saw someone standing somewhere where he was supposed to lie. But I saw this man, the one who was supposed to lie. The thing that he was supposed to use to blind meat, it was dirty. In the way that he was lazy to clean it. And in the palace, what I saw a lot of things were dirty. People that I saw there that were employed to work to help the president of Malawi, they were lazy people. In the way that I was cleaning, because what I saw is not good. It's not good. These people are lazy people, and they were failing to work, but visitors are coming. What does it mean? The meaning is this: Mr. President, you have some other people that you have employed to help you in your government, but instead of them to take their time working to help you to work to build the better Malawi, they are lazy people. Some they are lying, and they are not doing the good job. Instead, a lot of people outside, they are talking evil things against you, Mr. President. So what do you have to do, Mr. President? Because I see a lot of people are lazy in the government. They are not doing proper. They are not what they were supposed to do. They are not doing it. So, Mr. President, what do you have to do now? You have to ask every minister in your government, ask them to bring out the report for what they are doing. And when once they will bring the report, hand over that job to the Vice President of Malawi, Dr. Michael Usi. I know you can do it yourself, but you can also decide to tell Dr. Michael Usi to help you to do the follow-up for each and every report, for every minister. Every minister that you see that this one is failing me, whether it is your brother. I know there is no brother in your cabinet, but what I mean is, whether it is your friend, whether it is someone that you know, immediately remove them, because such kind of people, they are bringing Malawi down. They are not there to help you to build Malawi, but they are there as long as they will be paid. They don't mind, because people, they cannot talk evil against them, but they will talk against the president. People, they will say, this president is failing us. They will not point their fingers to the minister in that department, but they will point their fingers to the sitting president, because he's the one who chose them. So do that, Mr. President. Take this serious. Let's pray for Malawi, or people, or Malawians. Let's pray for Malawi. Let's pray for Malawi. About coming elections, I told you already the winner. I told you already the winner. The one who is ruling now, he's the one who is going to win again. I had been seeing it many times.
I have prophesied, and now I'm keeping on seeing it. But I'm just quiet. I'm not prophesying the same thing, because I know it will happen. And some other people that follow me, they are also seeing the same thing after I prophesied. So this prophecy will come true. The one who is ruling Malawi now, he will be the president again. But Mr. President, fix this mess. God bless you. God bless Malawi. Shalom. You love me too much.